Rumah kosong di sebelah kuburan di ujung desa sudah lama menjadi bahan pembicaraan. Bangunan tua itu berdiri miring, didominasi warna coklat kusam, dengan dinding yang mulai retak seperti urat pada kulit manusia rentah. Jendela kayunya menggantung, lemah, berayun setiap kali angin melintas. Pohon beringin besar menjulang di sampingnya, akarnya merayap pelan seperti ingin meraih pondasi yang hampir hancur. Meski tampak rapuh, ada sesuatu yang selalu membuat siapapun tak berani mendekat setelah matahari tenggelam. Dani, pemuda desa yang hidup bersama neneknya, tak pernah benar-benar percaya pada cerita makhluk halus. Ia merasa sebagian besar cerita itu hanyalah bualan untuk menakut-nakuti anak kecil. Namun beberapa minggu terakhir, ia mulai merasa desanya menyimpan sesuatu yang tak dapat dijelaskan dengan logika sederhana. Suatu malam, ketika angin dingin menusuk hingga ke tulang Doni mendengar suara aneh dari arah rumah tua tersebut. Awalnya hanya bunyi lirih seperti langkah ringan di atas lantai yang lapuk. Ia mengira itu hanya hewan liar yang masuk melalui celah dinding. Namun suara itu muncul lagi keesokan malamnya. Dan kali ini lebih jelas, lebih teratur. Seolah ada seseorang yang sedang berjalan mengelilingi setiap ruangan. Dani berusaha mengabaikannya. Ia menutup jendela kamarnya ropet-ropet dan mencoba tidur lebih cepat. Tapi suara itu kembali hadir, membuat bulu kuduknya berdiri. Kalau memang ada orang di sana, kenapa cuma jalan-jalan? Kenapa tidak berteriak atau meminta tolong? Pikirnya, sambil mencoba menenangkan diri. Pada malam ketiga, suara itu muncul lebih keras. Langkah-langkahnya terdengar berat, disertai bunyi pintu kayu yang didorong dengan paksa. Dani yang sedang duduk di beranda mendadak berdiri. Matanya menatap lurus ke arah rumah kosong, mencoba menembus kegelapan yang menguasai ujung desa. Neneknya yang sedang merapikan selendang menatapnya khawatir. Dan, kau dengar juga? Dani menelan ludah. Iya, Nek. Suaranya makin menjadi, seperti ada orang mondar-mandir. Neneknya menggeleng pelan. Bukan orang. Dari dulu suara itu memanggil siapa saja yang penasaran. Jangan dekat-dekat. Dani diam, ada rasa takut, namun rasa ingin tahu lebih kuat. Ia tidak suka hidup dalam beang-beang ketakutan yang tak memiliki bukti nyata. Ia memutuskan untuk memeriksanya sendiri, meski neneknya berulang kali melarang malam. Berikutnya, ia membawa senter kecil dan sisa keberanian yang tersisa. Ia berjalan melewati jalan setapak yang dipenuhi ilalang kering. Udara terasa berat seperti mengandung rahasia lama yang tak ingin dibongkar. Ketika ia semakin dekat, suara langkah itu terdengar semakin jelas, seperti seseorang sedang berjalan di dalam rumah, menghitung setiap sudut. Dari luar, rumah itu tampak lebih menakutkan dibanding biasanya. Gentingnya yang hilang beberapa buah, memperlihatkan langit malam yang suram. Pintu depannya terbuka sedikit, memperlihatkan kegelapan pekat di dalamnya. Doni berhenti. Keringat dingin mulai mengucur di pelipisnya. Aku hanya perlu memastikan, gumamnya untuk meyakinkan diri, saat ia akan melangkah. Suara langkah mendadak berhenti total. Sunyi mendalam menggantung di udara, seperti desa tiba-tiba berhenti bernapas. Dani memutar kepalanya ke arah kuburan yang berdampingan dengan rumah itu. Deretan nisan berdiri bisu, sebagian tertutup rerumputan liar. Tidak ada tanda-tanda kehidupan. Namun keheningan itu justru membuatnya semakin gelisah. Tiba-tiba terdengar suara duk-duk-duk dari dalam rumah, seperti seseorang mengetuk lantai dengan keras. Dani melompat mundur. "Siapa di dalam?" teriaknya spontan meski suaranya bergetar, tak ada jawaban. Yang terdengar justru pintu di lantai dalam rumah tertutup pelan seperti ada angin dari arah yang mustahil. Ia meraih senter, menyorotkan cahaya ke dalam celah pintu. Bayangan-bayangan gelap bergetar seakan bergerak di sepanjang dinding. Namun, Dani tidak melihat sosok manusia. Hanya ruangan kosong yang dipenuhi serpihan kayu dan debu tebal. Namun saat ia menurunkan lampu, sesuatu di lantai teras menarik perhatiannya. Sebuah kain putih kusam tergeletak tepat di depan pintu. Kain itu basah dan berbau tanah pekat, seperti baru saja diangkat dari liang lahat. Dani membungkuk, jantungnya berdetak kencang. "Ini kain kafan?" bisiknya ngeri pada sadut kain. Terdapat noda kecoklatan yang terlihat seperti tanah merah, bercampur bau lembab yang menusuk hidung. Sebelum ia sempat menyentuhnya, suara berat terdengar dari dalam rumah. "Balik, Donnie." Suara itu lirih, namun jelas. Suara seorang lelaki, serak, seperti keluar dari tenggorokan yang sudah rusak. Ia mundur 3 langkah dengan kaki gemetar, lalu berlari pulang tanpa menoleh. Sesampainya di rumah, ia terengah-engah. Neneknya yang mendengar langkah Dani langsung menghampiri. "Kau dekat ke sana kan?" tanyanya dengan sorot mata tajam. Dani hanya mengangguk. "Kau lihat apa?" Dani menelan ludah. "Ada kain kafan, basah,
dan suara lelaki dari dalam. Wajah neneknya memucat. Itu bukan sekadar rumah kosong, dan pondasinya berdiri di atas kuburan lama yang tak pernah dipindahkan. Ada satu makam tanpa nisan yang berada tepat di bawah lantai ruang tamu. Dan suaranya pasti berasal dari sana. Dani terpaku, merasakan dingin merayap dari punggung hingga ke ujung jari. Kalau begitu, makhluk apa yang berjalan setiap malam? Neneknya menatap gelap ke arah rumah tua itu. Bukan makhluk, itu jasad yang tak pernah tenang. Ia mencari seseorang yang berani menatap balik ke arahnya. Dani merasakan seluruh tubuhnya bergetar. Malam itu ia tidak bisa. Setiap hembusan angin dari arah rumah kosong membuatnya teringat suara serak itu. Ia yakin sesuatu di rumah itu telah melihatnya, dan mungkin belum selesai memanggil namanya sejak kejadian malam itu. Dani mencoba menghindari rumah kosong di sebelah kuburan, namun rasa takut justru semakin mengikutinya kemanapun ia pergi. Suara serak yang memanggilnya dan kain kafan basah yang seakan sengaja ditaruh di depan pintu tak pernah hilang dari pikirannya. Meski begitu, ia memaksa dirinya menjalani rutinitas seperti biasa, berharap teror itu hanya kebetulan. Namun ketenangannya tidak bertahan lama. Pada malam keempat setelah peristiwa itu, Dani melihat sesuatu yang membuat jantungnya kembali berdegup kencang. Sebuah lampu kuning redup menyala di salah satu kamar rumah kosong tersebut. Padahal rumah itu sudah bertahan-tahan tidak dialiri listrik. Dani menatapnya dari kejauhan sambil meremas pagar bambu di depan rumahnya. Cahaya itu tetap stabil, tidak berkelip sedikit pun, seolah memang sengaja dinyalakan oleh penghuni tak kasat mata. "Nek, lihat itu," ujar Dani pelan sambil menunjuk ke arah rumah tua. Neneknya yang sedang menata kayu bakar menoleh dan memicingkan mata. Saat cahaya itu tertangkap oleh pandangannya, napasnya terasa lebih berat. "Itu lampu kamar belakang," katanya lirih. "Kenapa bisa menyala? Bukannya listrik sudah diputuskan sejak lama?" Neneknya tidak menjawab, hanya memegang lengan Dani erat, seolah ingin mencegah cucunya melangkah ke arah sana. Selama beberapa detik, keduanya terdiam. Cahaya tersebut tetap menyala, seperti mata yang mengawasi desa dari kejauhan. "Dani," kata neneknya tegas, "apapun yang kau lihat, jangan pernah datang mendekat. Rumah itu sedang menunjukkan sesuatu. Kalau kau terpancing, akibatnya tidak akan baik." Namun rasa ingin tahu dalam diri Dani kembali menguat. Ia mencoba menepis bayangan suara serak yang memanggilnya. Tapi cahaya itu seperti memanggil lebih kuat. Ia ingin tahu apa yang berada di balik jendela kamar belakang itu. Malam berikutnya, lampu itu kembali menyala. Kali ini lebih terang dibanding sebelumnya, dan terlihat seperti ada bayangan seseorang bergerak tipis di balik tirai yang menggantung robek. Dani yang saat itu duduk di tepi ranjang langsung berdiri dan berjalan ke jendela. Kamarnya yang menghadap ke arah rumah kosong pergerakan. Bayangan itu sangat lamban, seperti seseorang melangkah di dalam ruangan dengan kaki menyeret. Lalu, tirai bergoyang kecil, seolah ada angin dari dalam ruangan. Dani merasakan bulu kuduknya kembali naik. "Tidak mungkin ini kebetulan," gumamnya. Ia memutuskan mencari teman untuk memastikan apakah bayangan itu benar-benar ada. Malamnya, Dani mengajak temannya, Mira, yang terkenal cukup berani dan suka hal-hal mistis. Saat keduanya berdiri di ujung jalan yang mengarah ke rumah kosong, lampu itu kembali menyala tiba-tiba. Mira langsung membelalak. "Hah? Itu hidup? Dipasang siapa?" "Tidak ada siapapun yang tinggal di sana," jawab Dani. Mira merapatkan jaketnya. Cahaya itu seperti lampu minyak. Bukan bohlam, tapi tidak pernah padam. "Bau kantit, ada angin yang bisa mematikannya," kata Dani serius. Mira mendekatkan wajahnya ke arah rumah, mencoba mengamati lebih jelas. "Dani, coba lihat jendelanya. Itu, ada yang berdiri kan?" Dani menelan ludah. "Aku kira cuma bayangan." Bayangan tersebut bertambah jelas. Siluet seorang wanita berdiri tegak, rambutnya panjang tergerai sampai dada, wajahnya menghadap lurus ke arah mereka. Hanya wajah itu tidak bisa dilihat dengan jelas, karena cahaya lampu membuatnya terlihat seperti bentuk kosong tanpa fitur. Mira mundur sedikit. "Aku nggak nyaman dan, jujur, ini aneh banget." "Aku juga," jawab Dani lirih. "Tapi aku butuh tahu apa yang sebenarnya terjadi." Saat keduanya menatap jendela, tiba-tiba lampu itu padam seketika. Tanpa ada tanda-tanda sebelumnya, cahaya yang semula stabil langsung hilang begitu saja. Bayangan wanita itu juga lenyap seolah tidak pernah ada. Beberapa detik kemudian, cahaya itu menyala kembali, namun kali ini jauh lebih terang, seolah seseorang memutarnya ke intensitas paling tinggi. "Dan sepertinya ada yang ingin kita melihat," kata Mira dengan suara bergetar. Lalu sesuatu yang lebih aneh terjadi. Cahaya dari lampu itu menyebar keluar ruangan,
membentuk semburat kuning yang bergerak seperti kabut tipis. Kabut itu merayap dari jendela menuju halaman rumah kosong, seolah mencari jalan keluar. Dani terdiam melihat fenomena itu. Mira, itu bukan cahaya biasa. Tiba-tiba, dari dalam rumah terdengar suara gesekan. Seperti sesuatu diseret dari kamar menuju lorong. Bunyinya panjang, menekan, dan terdengar berat. Kraak, kraak. Dani langsung mundur 2 langkah. Tidak, ini bukan waktu yang tepat, kata Mira sambil menarik lengan Dani. Saat mereka hendak pergi, lampu itu berkedip 3 kali, lalu padam lagi. Halaman rumah kembali gelap gulita. Namun dalam kegelapan itu, Dani sempat melihat sesuatu bergerak di tepi jendela. Sebuah tangan pucat, tangan itu muncul perlahan, menempel di kaca. Jari-jarinya panjang dan kurus, seolah bukan milik manusia yang masih hidup. Tangan tersebut menggores kaca dari dalam, meninggalkan bunyi yang membuat perut berputar serihit. Try it! Mira langsung memutar tubuhnya. Dani, kita pulang, sekarang! Mereka berlari tanpa menoleh lagi. Namun bayangan lampu kamar belakang itu terus menari di kepala Dani. Ia merasa ada pesan yang ingin disampaikan oleh sesuatu di rumah itu, pesan yang belum ia mengerti. Sesampainya di rumah, neneknya langsung menyambut dengan raut gusar. Kalian mendekat lagi? Dani mengangguk. Neneknya tampak sangat marah. Lampu itu bukan penerang. Lampu itu penanda. Bila ia menyala, berarti penjaga kubur yang lama sedang mencoba memperingatkan. Memperingatkan apa, Nek? Neneknya memejamkan mata bahwa ada yang lain di rumah itu. Sesuatu yang tidak seharusnya bangun. Dani merasakan tubuhnya merinding hingga ke tulang. Ia menyadari satu hal. Sosok yang dilihatnya di jendela bukanlah jasad yang berjalan dari bawah rumah. Itu adalah makhluk lain. Dan sepertinya, makhluk itu tahu Dani sudah melihatnya. Sejak kemunculan lampu kamar belakang di rumah tua itu, Dani semakin sulit tidur. Setiap ia memejamkan mata, bayangan tangan pucat yang menggores kaca jendela terus menghantui ingatannya. Namun malam berikutnya, sesuatu yang jauh lebih aneh terjadi, sesuatu yang membuat kejadian sebelumnya tampak kecil. Hari itu hujan turun sejak sore. Udara lembab memenuhi seluruh desa. Setelah makan malam, Dani duduk di samping jendela, mencoba menenangkan diri dengan membaca. Namun pikirannya terus kembali ke rumah tua di ujung desa. Ia merasa sesuatu sedang berubah di sekitar tempat itu. Entah mengapa, ia semakin yakin ada lebih dari satu entitas yang menghuni rumah yang berdiri miring itu. Saat jarum jam menunjuk pukul 9 malam, hujan mulai mereda. Udara berubah diam. Angin yang biasanya membawa suara sereput dedaunan, kini seakan berhenti sama sekali. Keheningan itu terasa seperti tanda buruk yang menggantung di udara. Tiba-tiba, dari arah belakang rumah, terdengar suara kecil mengetuk pagar kayu. Dani menajamkan telinganya. Tuk tuk tuk. Suara itu pelan namun teratur, seolah seseorang memiliki ritme tertentu. Ia berdiri, berjalan pelan menuju pintu belakang. Lampu dapur redup, memantulkan bayangan panjang tubuhnya di lantai. Ketika mencapai pintu, suara itu muncul lagi lebih keras. Tuk tuk. Siapa di luar? Tanya Dani dengan suara pelan. Tak ada jawaban. Ia menarik napas dalam-dalam, lalu membuka pintu. Hawa dingin langsung menerpa wajahnya. Di depan pintu berdiri seorang anak kecil berusia sekitar 7 tahun. Tubuhnya basah kuyup. Rambutnya menempel di dahi. Matanya besar dan kosong, menatap ke arah Dani tanpa kedipan. Dani terkejut. Kamu, siapa? Kenapa sendirian malam-malam begini? Anak itu tidak menjawab. Bibirnya pucat. Ia hanya menunjuk ke arah rumah kosong di ujung desa. Dani menoleh ke arah yang ditunjuk anak itu. Rumah tua terlihat gelap sepenuhnya. Bahkan lampu kamar belakang yang sebelumnya terus menyala kini benar-benar padam ketika Dani kembali menatap anak itu. Bocah itu berkata lirih, suaranya bergetar seperti menahan air mata. Aku pulang. Doni merinding, pulang kemana? Enot, itu menunjuk rumah tua itu lagi. Ke sana. Kata-katanya membuat jantung Dani berdegup cepat. Kamu tinggal di rumah tua itu. Anak itu mengangguk pelan. Dani menelan ludah. Keluargamu di sana? Anak itu menggeleng. Aku sendiri. Ucapan itu membuat udara terasa semakin berat. Dani memanggil neneknya. Nek, ada anak kecil di belakang. Neneknya muncul sambil membawa lampu minyak. Namun saat cahaya menyinari anak itu, wajah neneknya langsung berubah tegang. Dani, bisiknya pelan. Jangan dekati. Namun bocah itu sudah melangkah lebih dekat. Air matanya mengalir tanpa suara. Bawa aku pulang, tolong. Dani bingung. Tapi rumah itu... Aku harus pulang, mereka nanggu. Aku harus cepat. Neneknya menatap Dani tajam. Jangan ikuti dia. Tapi anak itu menatap Dani dengan tatapan yang sulit diabaikan. Ada rasa putus asa dan kesepian dalam matanya, membuat hati Dani terguncang. Aku cuma mau lihat, mungkin dia tersesat.
kata Dani perlahan. Neneknya menggeleng keras. Dani, kau tidak mengerti. Namun sebelum neneknya selesai bicara, anak itu berbalik dan berlari menuju jalan kecil yang mengarah ke rumah tua. Langkahnya cepat, meski tubuhnya tampak lemah. Dani, tanpa berpikir panjang, langsung mengejar. Dan, jangan, teriak neneknya, namun suara itu sudah jauh di belakang. Dani terus mengejar anak itu, melewati jalan licin bekas hujan. Udara malam semakin dingin, seakan rumah tua itu menyedot seluruh kehangatan di sekitar. Bocah itu berlari menuju pintu belakang. Rumah kosong, lalu berhenti di sana sambil menatap Dani. Pintu belakang rumah itu terbuka sedikit, seperti sudah menunggu. Anak itu berbisik lirih. Mereka di dalam. Dani menelan ludah. Siapa keluargaku? Saat Dani menatap lebih dekat, ia menyadari kaki anak itu tidak meninggalkan jejak basah di tanah. Padahal tubuhnya sangat basah akibat hujan. Tidak ada bekas langkah sama sekali. Kamu, si bina... Siapa? Tanya Dani dengan suara yang mulai bergetar. Anak itu tersenyum samar. Senyum itu aneh, terlihat seperti dipaksa. Bukan lahir dari bahagia. Aku bagian rumah ini. Dani melangkah mundur. Bagian? Apa maksudmu? Anak itu menatap. Pintu rumah ini butuh teman. Orang-orang sudah lama pergi. Aku harus bawa yang baru. Dani membeku. Kau menipuku. Anak kecil itu mengangguk kecil. Kau sudah lihat lampunya. Kau sudah dengar suaranya. Rumah tahu kau penasaran. Rumah suka orang seperti itu. Tiba-tiba pintu belakang rumah bergerak sendiri. Terbuka lebar. Udara dingin menerobos keluar, membawa aroma lembab bercampur tanah kuburan. Dari dalam rumah terdengar bisikan-bisikan samar. Anak itu melangkah masuk perlahan. Saat tubuhnya melewati ambang pintu, ia berubah menjadi kabut tipis yang terserap ke dalam ruangan. Dani terpaku, napasnya memburu. Namun suara lain muncul dari dalam rumah, suara langkah-langkah kecil yang semakin mendekat. Langkah itu jumlahnya banyak. Tidak hanya satu. Dani mundur. Jantungnya berdetak cepat. Namun suara itu semakin dekat. Seolah sesuatu yang tidak ingin terlihat sedang merayap menuju pintu. Saat ia hendak berlari, suara serak dari dalam rumah itu kembali terdengar. Kau datang lagi. Dani langsung berbalik dan berlari sekuat tenaga menuju rumahnya. Sesampainya di depan pintu, neneknya sudah menunggu dengan wajah pucat. Aku sudah bilang, kata neneknya sambil menahan gemetar. Rumah itu tidak butuh penghuni. Rumah itu butuh korban. Dani tidak menjawab. Ia hanya memegang dadanya, mencoba menenangkan napas. Dalam kepalanya, wajah anak kecil itu terus muncul, bersama suara langkah-langkah kecil yang mengejarnya dari kegelapan. Malam itu Dani paham satu hal. Rumah tua itu bukan sekadar hunian kosong. Ia adalah sesuatu yang bernyawa dan kini ia sudah menandai Dani sebagai target berikutnya. Setelah pertemuannya dengan anak kecil di pintu belakang rumah kosong, Dani hampir tidak tidur semalaman. Setiap kali memejamkan mata, ia merasa langkah-langkah kecil itu masih mengikuti dari halaman rumah. Tidak ada suara, hanya perasaan bahwa ada yang mengawasinya dari kegelapan. Neneknya menjaga lampu minyak tetap menyala sepanjang malam, seolah cahaya itu bisa menahan sesuatu untuk tidak masuk. Pagi harinya, Dani duduk termenung di teras, menatap jalan yang mengarah ke ujung desa. Pikiran tentang rumah tua itu terus menghantuinya. Ia tahu, apapun yang terjadi semalam bukan sekadar ilusi atau bayangan. Ada sesuatu dari rumah itu yang kini menempel padanya, mengikuti dari jauh. Saat matahari mulai turun sore itu, udara berubah ganjil. Angin yang biasanya membawa aroma tanah basah kini samar-samar menghembuskan wangi yang tidak asing. Bau bunga Kamboja. Bau itu lembut di awal, namun lama-kelamaan semakin pekat, seperti seseorang menumpahkan seluruh minyak wangi di udara. Dani menggernit. Nek, kau cium bau itu? Nenek yang sedang menutup jendela langsung mematung. Kapan mulai? Tercium. Tadi. Baru saja, awalnya tipis, sekarang semakin kuat. Wajah neneknya tampak semakin tegang. Bau Kamboja tidak pernah datang tanpa alasan. Biasanya hanya muncul ketika ada roh yang baru pulang. Dani merasakan dingin menyergap punggungnya. Maksudnya, ada yang meninggal? Tidak, manusia, jawab neneknya lirih. Kadang sesuatu yang lama mulai bangun. Menjelang maghrib, bau itu semakin menyengat, terlalu kuat untuk ukuran satu pohon Kamboja di dekat kuburan. Apalagi kini tercium sampai ke rumah-rumah warga. Dani duduk di depan pintu, berusaha memahami apa yang sedang terjadi. Ia memperhatikan desa yang tampak sunyi, seolah penduduk enggan keluar rumah hari itu. Tiba-tiba Mira muncul, berlari kecil ke arah Dani. Wajahnya pucat, napasnya terengah-engah. Dan, kau juga cium bau ini? Iya, dari tadi makin kuat. Aku lewat dekat kuburan barusan. Dan Kamboja di sana seperti mekar semua dalam semalam.
Padahal tadi pagi layu Dani berdiri. Ada yang salah. Sangat salah. Mira dengan raut cemas. Dan aku lihat sesuatu lagi. Di depan rumah tua itu, ada bunga-bunga Kamboja berjatuhan di tanah. Tapi jatuhnya bukan seperti dari pohon. Jatuhnya seperti dilemparkan dari dalam rumah. Dani menatap Mira lama. Kau yakin? Yakin banget. Dan baunya makin kuat setiap aku mendekat. Nenek Dani yang mendengar percakapan mereka langsung menghampiri. Kalian tidak boleh dekat rumah itu lagi, katanya dengan suara tegas. Kalau bau Kamboja muncul malam hari, itu tanda rumah itu sedang membuka diri. Dani menelan ludah. Membuka? Untuk apa? Neneknya memejamkan mata sesaat untuk menunjukkan sesuatu yang selama ini disembunyikan. Malam pun tiba. Bau Kamboja tetap kuat, bahkan terasa lebih menusuk daripada sebelumnya. Dani tidak tahan diam. Ia membuka jendela belakang dan melihat ke arah rumah tua. Ada sesuatu yang tidak biasa, seberkas cahaya redup seperti lilin tampak menyala di salah satu ruangan bagian depan. Cahaya itu bergerak lambat, seolah seseorang sedang membawa sumber cahaya ke seluruh ruangan. Dani memanggil Mira lewat telepon dan mengajaknya datang. Ketika Mira tiba, mereka berdiri di balik pagar bambu, memandangi rumah tua itu dalam diam. Cahaya itu bergerak, bisik Mira. Kayak seseorang sedang berjalan keliling rumah. Jawab Dani. Kita harus periksa, ujar Mira pelan. Tapi kalau rumah itu membuka diri. Dani belum selesai bicara ketika tiba-tiba angin kencang bertiup, membawa bau Kamboja yang sangat kuat hingga keduanya menutup hidung. Namun sesuatu dalam rumah itu lebih mengagetkan. Lampu kamar belakang kembali menyala. Kali ini jauh lebih terang daripada sebelumnya. Cahaya kuning membuat jendela terlihat seperti mata yang menyala dalam gelap. Mira menggenggam lengan Dani dan lihat tirainya. Tirai itu bergerak perlahan, seperti ada sesuatu yang memegangnya dari dalam. Lalu terlihatlah sebuah tangan, kecil, pucat, menjulur keluar sejenak sebelum menghilang kembali ke balik tirai. Dani merasakan tubuhnya kaku. Itu anak itu, dia kembali. Namun belum sempat mereka memproses apa yang mereka lihat. Bau Kamboja mendadak berubah menjadi aroma yang lebih busuk, campuran tanah basah, kain lembab, dan bau anyir yang menusuk hidung. Dani menahan napas. Aroma ini seperti tanah makam yang baru dibuka. Dari dalam rumah, terdengar suara berat, seperti sesuatu bergerak di bawah lantai. Duk-dak-dak. Mira mundur dan suara itu dari bawah rumah. Dani mengangguk perlahan. Sesuatu di bawah sana bangun. Cahaya lilin yang bergerak di ruang depan perlahan berhenti di satu titik, tepat di tengah ruangan. Cahaya itu kemudian redup lalu padam meninggalkan ruangan gelap total. Namun detik berikutnya, sesuatu muncul pada dinding kanan. Sebuah bayangan terbentuk. Bayangan itu bergerak perlahan, seperti siluet seseorang yang sedang duduk memeluk lutut. Lalu bayangan itu berdiri. Meski tidak ada cahaya yang cukup untuk membentuk bayangan sejelas itu, siluetnya tampak sangat nyata. Mira menelan ludah. Don, itu bukan bayangan kita. Dani menggeleng. Itu berasal dari dalam rumah. Tiba-tiba bayangan itu menunjuk ke arah dengan gerakan yang jelas dan tegas. Gerakan itu membuat lutut Dani lemas. Kemudian terdengar suara lirih, seperti napas seseorang yang sangat dekat. Kau. Berikutnya, bau Kamboja semakin kuat, menusuk hingga membuat Dani pusing. Ia memegangi kepala dan mundur. Mira menahan tubuhnya agar tidak jatuh. Dan kita harus pergi. Tapi Dani terpaku. Dalam pandangannya yang mulai kabur, ia melihat sesuatu lain. Di tanah dekat rumah tua, ada deretan bunga Kamboja yang jatuh tersusun membentuk garis panjang seperti petunjuk. Menuju salah satu kuburan lama, nenek Dani berlari menghampiri mereka sambil berteriak, "Jangan lihat lagi." Bau itu memanggil roh yang belum damai. Kalau kalian terus menatap, mereka akan menarik kalian. Dani mengalihkan pandangan, namun aroma itu tetap menempel di hidungnya. Seolah mengikuti kemanapun ia pergi, malam itu ia benar-benar mengerti. Makna bau Kamboja bukan sekadar wangi bunga kematian, tetapi tanda bahwa sesuatu yang seharusnya terkubur telah bangkit dan mulai mencari seseorang yang masih bernapas. Dan entah kenapa, semua tanda itu terus mengarah pada satu orang, Dani. Malam itu udara desa terasa lebih dingin dari biasanya. Angin yang bertiup dari arah pemakaman membawa bisikan lembut, seolah menyusup di antara sela-sela dinding rumah Dimas. Ia duduk di ruang tengah sambil menatap pintu depan yang digembok, memastikan semua terkunci rapat setelah kejadian-kejadian aneh sebelumnya. Namun ketenangan itu selalu berakhir sama. Gangguan dari rumah kosong di ujung jalan. Setiap malam Dimas mencatat kejanggalan yang ia dengar atau lihat. Guntur menemaninya dengan wajah tegang, sedangkan Rani memilih duduk di dekat jendela,
berusaha memeriksa kondisi rumah kosong itu dari kejauhan. Malam ini terlalu sunyi, gumam Rani sambil mengintip sela tirai. Sunyi biasanya bukan hal baik di sini, jawab Guntur. Suaranya lirih, namun tegas. Dimas baru hendak menulis sesuatu ketika angin kencang menghantam sisi rumah, membuat seluruh kaca bergetar. Ia langsung menatap Rani yang masih diam di dekat jendela. "Kau dengar itu?" tanya Dimas. Rani mengangguk pelan, anginnya seperti datang dari satu arah saja. Tidak wajar. Lalu sesuatu terjadi. Dari rumah kosong itu, salah satu jendela tua di lantai atas tiba-tiba terbuka perlahan. Seperti ada tangan tak terlihat yang mendorongnya dari dalam. Meski jaraknya lumayan jauh, mereka bertiga bisa melihat jendela itu bergerak dengan mulus. Tanpa suara gesekan atau benturan, tidak mungkin, bisik Dimas. Jendela itu tadinya tertutup. Guntur berdiri cepat. Setiap malam, ada saja. Halnya, aku bilang, rumah itu bukan tempat biasa. Rani menatap jendela yang terbuka itu lebih lama. Matanya tidak berkedip, seolah ada sesuatu di dalam kegelapan yang memaksanya untuk melihat lebih dekat. Seandainya cuma jendela terbuka, aku masih bisa mengabaikannya, katanya dengan suara goyah. Tapi, aku melihat bayangan, Pian. Dimas langsung menghampiri jendela tempat Rani berdiri. Ia menyingkap tirai dan menatap tajam ke arah rumah kosong itu. Awalnya ia tidak melihat apapun, namun beberapa detik ia menangkap sesuatu yang bergerak di balik kusen jendela rumah itu. Sesuatu yang tampak seperti kepala kecil melongok sebentar, lalu menghilang. "Itu anak kecil yang kita lihat semalam?" tanya Guntur dengan wajah pucat. "Entahlah," jawab Dimas. "Tapi kalau itu benar, kenapa hanya muncul di jendela lantai 2? Rani menggigit bibir. "Dimas, aku yakin itu bukan anak manusia." Mereka bertiga diam. Udara menjadi lebih berat, seolah memaksa mereka menerima sesuatu yang tidak ingin mereka hadapi. Meski rasa takut menguasai, Dimas memutuskan mencatat kembali kejadian malam itu. Namun saat ia menulis, suara ketukan datang dari jendela belakang rumahnya. Tidak keras, tetapi jelas dan berirama. Seperti seseorang mengetuk kaca dengan kuku. Tok, tok, tok. Rani langsung memeluk dirinya sendiri. Itu suara yang sama. Seperti kemarin. Guntur perlahan mundur. "Kita sudah kunci semuanya kan?" "Tentu," jawab Dimas. "Aku sendiri yang memeriksanya." Namun suara ketukan itu semakin jelas. Kini disertai semburat bayangan di bagian pinggir kaca. Dimas menahan napas dan berjalan mendekati jendela belakang. Tapi sebelum ia terlalu dekat, jendela itu bergeser sedikit. Seperti ada sesuatu yang mendorongnya dari luar. Padahal ia yakin telah memasang pengaitnya. "Aku tidak mungkin salah memasang," katanya dengan suara bergetar. Guntur memegang bahu Dimas. "Jangan sentuh jendelanya." Namun saat mereka menatap kaca itu lebih lama, muncul daun Kamboja jatuh perlahan di sisi luar jendela. Hanya satu. Tapi bau khas bunga itu langsung menyebar. Memasuki ruangan membuat suasana menjadi lebih mencekik. Tidak, bau ini lagi, keluh Rani, digantikan oleh suara napas lembut seperti seseorang berdiri tepat di balik kaca. Menahan diri agar tidak masuk, Dimas menguatkan diri. "Siapapun kamu, pergi." Namun yang terdengar hanyalah napas itu yang berubah lebih berat, sebelum akhirnya menghilang begitu saja. Beberapa detik setelah semuanya tenang, Guntur menelan ludah. "Ada hal yang harus kita cek. Jendela lantai 2 rumah itu, dan jendela rumah kita. Semuanya terjadi bersamaan, seolah ada sesuatu yang ingin menarik perhatian kita," sambung Rani. Dimas mengangguk. Sesuatu atau seseorang semakin pekat. Suara jangkrik berhenti mendadak, dan angin dari arah makam mati tanpa penjelasan. Dalam keheningan itu, jendela rumah kosong kembali bergerak, kali ini lebih cepat dan keras, seolah dipaksa terbuka dari dalam. Blak! Dimas merinding. Itu bukan angin. Rani menutup mulutnya. "Dimas, ada wajah di sana!" Mereka menatap ke arah jendela lantai 2 rumah kosong itu, dan melihat sosok pucat berdiri di balik kaca yang terbuka. Sosok itu kecil, mengenakan pakaian lusuh, dan rambutnya terlalu panjang untuk ukuran seorang anak kecil. Namun yang paling mengerikan adalah matanya. Kosong, tanpa kelopak, hanya 2 lubang hitam gelap seperti ruang hampa. Anak itu menggerakkan kepalanya perlahan, seperti sedang mencari seseorang. Lalu ia mengangkat tangannya, menunjuk rumah Dimas dari kejauhan. Guntur memundurkan langkah. Dia menunjuk kita. Rani nyaris menangis. "Dimas, dia tahu kita memperhatikannya." Tepat setelah itu, jendela rumah mereka sendiri terbuka. Perlahan, padahal tidak ada angin sama sekali. Daun Kamboja kembali jatuh dari arah yang tidak mungkin. Bau harum menyengat ruangan. Dimas berteriak, "Tutup jendelanya!" Guntur bergerak cepat,
menghantam kaca dengan kedua tangannya dan mendorongnya hingga tertutup rapat. Namun sebelum pengait terkunci, sesuatu dari luar menahan jendela itu agar tetap terbuka. Guntur memaksakan tenaganya. Ada yang menahan dari luar. Dimas membantu menarik pengait sambil berkata, "Dorong terus!" Dengan kekuatan gabungan, jendela itu akhirnya tertutup. Namun setelah terkunci, terdengar suara tangan kecil mengusap kaca dari luar. Gores, gores, gores. Lalu berhenti. Rani jatuh terduduk. Kenapa dia selalu membuka jendela? Dari rumah itu maupun dari rumah kita? Dimas menatap kaca yang kini dipenuhi bekas goresan berbentuk lingkaran kecil. Karena mungkin itu satu-satunya cara dia masuk. Masuk ke mana? Tanya Rani dengan suara hampir tak terdengar. Dimas menatap bekas goresan itu lebih dalam. Ke kehidupan kita. Malam itu berakhir tanpa suara lagi. Tetapi Dimas tahu satu hal. Sosok itu sudah mengincar mereka, bukan hanya dari rumah kosong, tetapi dari jendela apapun yang dapat terbuka. Dan jendela tidak akan selamanya terkunci. Selepas kejadian jendela yang terbuka sendiri, malam-malam berikutnya berubah semakin mencekam. Dimas, Rani, dan Guntur berusaha menjalani rutinitas seperti biasa. Tetapi tak satu pun yang mampu benar-benar tenang. Setiap sudut rumah terasa menyimpan sesuatu yang menunggu momen untuk muncul kembali. Pada malam ke-6, langit tampak lebih gelap dari biasanya. Tanpa cahaya bulan sama sekali. Dimas duduk di ruang tengah sambil memerhatikan jam dinding yang bergerak lambat. Seolah waktu berjalan lebih berat. Rani menempelkan tubuhnya pada sandaran kursi, memegang selimut tipis. Sementara itu, Guntur memandangi pintu belakang yang beberapa kali bergetar pelan. Seperti ada sesuatu yang menyentuh gagangnya dari luar. Dimas, kita tidak bisa terus begini, bisik Rani. Rumah ini terasa seperti sedang mempersempit ruang bernapas kita. Bukan rumahnya, jawab Guntur. Tapi sesuatu yang mengikutimu dari rumah kosong itu. Dimas menarik napas panjang. Tapi aku tidak mengerti apa yang diinginkannya. Lihat saja, jendela, suara ketukan, bayangan anak kecil. Semuanya tidak menunjukkan maksud jelas. Rani menatap lantai. Justru itu yang membuat kita makin takut. Ketika percakapan mereka berhenti, suara samar dari kejauhan mulai terdengar. Sekilas terdengar seperti hembusan angin. Tetapi semakin lama semakin jelas, hingga mereka bertiga memutar kepala bersamaan. Dengar itu? Tanya Guntur. Dimas berdiri dan melangkah pelan menuju tengah ruangan. Suaranya lirih, namun memiliki nada yang sangat dikenal. Rani, itu seperti azan, potong Rani. Mereka bertiga saling menatap dengan wajah bingung dan ketakutan. Suara azan biasanya datang dari musola kecil di dekat balai desa. Namun arah suara kali ini berbeda. Suara itu tidak berasal dari luar. Suara itu datang dari dalam rumah. Dimas langsung mengedarkan pandangannya, mencari sumber suara. Guntur perlahan mengambil posisi di belakangnya, siap menghadapi apapun. Rani memeluk dirinya sendiri. Tubuhnya bergetar. Kenapa ada azan di sini? Tanya Rani dengan suara parau. Ini bukan waktu azan, dan suaranya terlalu dekat. Guntur mencoba menenangkan diri. Mungkin dari radio, atau ada ponsel yang tidak sengaja menyala. Tidak mungkin, bantah Dimas. Radio sudah dimatikan sejak kemarin. Ponsel kita semua ada di meja. Suara azan itu semakin jelas, mengalun pelan dengan gema aneh yang tidak seperti suara manusia biasa. Seruannya terdengar panjang dan melengkung, seolah datang dari ruangan yang memantulkan banyak suara meski bentuk rumah mereka tidak mendukung gema semacam itu. Allah, Akbar. Rani menutup telinganya. Kenapa suaranya seperti itu? Seperti datang dari dalam dinding. Dimas memutuskan mengecek kamar depan sumber yang paling mungkin. Namun saat ia mendekati pintu kamar, suara itu justru semakin keras di area ruang tengah. Ketika ia berbalik, Rani menunjuk lantai tepat di bawah meja. Dimas, suaranya dari situ. Mereka bertiga mendekat. Suara azan itu kini terdengar, seperti berasal dari sebuah ruangan kecil yang tersembunyi. Padahal mereka yakin tidak ada ruang tambahan di rumah itu. Guntur mengangkat karpet tipis di bawah meja, dan tampaklah sebuah garis retakan memanjang yang bentuknya seperti persegi. Bukan retakan alami, melainkan seperti tutup lantai yang sudah lama tersembunyi. Aku tidak pernah melihat ini sebelumnya, ujar Dimas. Rumah ini tua, tambah Guntur. Mungkin ada ruang bawah. Rani menggeleng cepat. Kalau ini ruang bawah tanah, kenapa suara azannya terdengar seperti suara seorang anak? Dimas terdiam. Ia kini juga menyadari hal yang sama. Suara azan itu tidak dalam, tidak berat, dan tidak setegas suara orang dewasa. Ia terdengar lebih lembut seperti suara seorang anak laki-laki.
Sebuah hal yang sangat tidak wajar. Tanpa memberi waktu untuk berpikir, suara itu berubah. Dari azan perlahan berubah menjadi lantunan tanpa kata. Lebih seperti gumaman panjang. Gumam yang mirip tangisan. "Mungkin kita harus membuka tutup itu," kata Guntur. Rani segera menolak. "Tidak, kita bahkan tidak tahu siapa yang ada di bawah sana." "Justru karena tidak tahu, kita harus melihat," balas Guntur. Dimas menelan ludah. Aku akan buka." Dengan tangan gemetar, ia menekan ujung retakan seperti menekan engsel. Tutup lantai itu bergeser sedikit. Cukup untuk menimbulkan suara gesekan kayu tua yang mengiris telinga. Begitu tutup itu terbuka setengah, suara gumaman berhenti total. Keheningan yang tiba-tiba itu jauh lebih menakutkan. Dibanding gumaman apapun, Dimas dan Guntur memegang tutup itu bersama-sama. Mereka membuka sepenuhnya. Dan aroma tanah basah bercampur wangi Kamboja menyembur naik Rani. Memundurkan langkah dengan cepat. Tidak, bau itu lagi. Di bawah tutup lantai itu terlihat sebuah ruang kecil, tidak lebih besar dari lemari. Gelap, kotor, dan tampak sudah lama tidak dibuka. Tidak ada tangga, hanya lubang dengan ruang cukup untuk seseorang duduk bersila. Suara azan tidak terdengar lagi. Namun sesuatu bergerak di dalam kegelapan. Ada sesuatu. Desis Guntur perlahan. Dari balik gelap itu, tampak sepasang mata kecil terbuka. Mata yang sama seperti yang mereka lihat di jendela rumah 02 lubang gelap. Tanpa kelopak Roni menjerit, mundur hingga menabrak kursi. "Itu dia anak itu." Sosok kecil muncul sedikit ke arah cahaya. Rambutnya kusut panjang, wajahnya pucat, dan mulutnya bergerak tanpa suara. Namun ketika cahaya mengenai wajahnya lebih jelas, mereka melihat sesuatu yang tidak mereka duga. Mulutnya terkunci rapat, seolah dijahit oleh garis hitam yang memanjang dari pipi ke pipi. Rani menutup mulutnya. Jadi, azan itu bukan dari mulut. Dimas terpaku. Rasa takutnya berubah menjadi kebingungan. Kalau bukan dari mulutnya, lalu dari mana? Tiba-tiba, suara azan menggelegar kembali. Kali ini jauh lebih keras, membuat seluruh kaca rumah bergetar. Suara itu jelas datang dari ruang kecil itu, tetapi tidak dari sosok mengerikan tersebut. Dimas akhirnya memahami sesuatu yang membuat lututnya melemah. Suaranya bukan suara dia, suaranya. Diputar ulang, Guntur mengerutkan kening. "Diputar ulang? Maksudmu?" "Seperti ada yang menirukan," ujar Dimas. "Ada yang memakai suara anak itu." Azan itu berhenti mendadak. Digantikan tawa kecil yang bergema dari dalam ruang sempit tersebut. Tawa tanpa emosi, tanpa napas, tanpa sumber jelas. Tawa itu bukan tawa anak kecil. Dengan cepat, sosok kecil itu menarik dirinya kembali ke dalam kegelapan, menghilang begitu saja. Dari kedalaman gelap itu muncul suara berbisik, "Pintu sudah dibuka." Dimas menutup kembali tutup lantai itu dengan cepat dan mendorong meja ke atasnya. "Kita harus pergi dari sini." Roni menangus. "Apa maksudnya pintu sudah dibuka?" Guntur menatap mereka berdua. Dia bukan bicara soal pintu lantai. Dimas memejamkan mata. Ia kini mengerti. Dia bicara soal pintu antara dunia kita dan dunia mereka. Malam itu, suara azan berhenti sama sekali. Namun Dimas tahu satu hal. Setelah pintu itu terbuka, tidak ada yang bisa memastikan apa yang akan keluar berikutnya. Sejak suara azan aneh itu muncul dari ruang tersembunyi, ketenangan menjadi sesuatu yang mustahil didapat. Dimas, Rani, dan Guntur mencoba tetap berada di rumah sambil mengunci setiap sudut. Tetapi rasa aman tidak pernah benar-benar terasa. Ada hawa baru yang bergerak pelan, seperti angin dingin yang membawa sesuatu dari balik kegelapan. Pada sore hari menjelang malam, langit tampak lebih muram. Awan menggantung rendah, menutup cahaya matahari sebelum waktunya. Udara makin lembab, dan burung-burung yang biasa berterbangan di sekitar makam menghilang begitu saja. Rani berdiri di teras sambil menatap daerah pemakaman yang terletak tak jauh dari rumah kosong itu. "Kenapa desa ini terasa berbeda sejak 2 hari terakhir?" tanyanya lirih. Guntur duduk di kursi kayu sambil memperhatikan arah angin. Seperti ada sesuatu yang bangun dari tidur panjang. "Aku bisa merasakannya." Dimas menutup pintu pelan lalu mendekat. Apapun yang ada di rumah kosong itu, mungkin tidak lagi tinggal di sana. Rani menelan ludah. "Kau pikir dia berpindah?" "Bukan berpindah," jawab Dimas. "Mungkin dia berkembang." Ketiganya kembali masuk ke dalam rumah ketika matahari benar-benar tenggelam. Baru saja mereka duduk, suara gemerisik dari arah depan rumah memecahkan keheningan. Rani langsung berdiri. "Ada sesuatu di luar," ucapnya. Guntur mengintip dari balik tirai. Wajahnya berubah pucat. "Bukan sesuatu, tapi banyak."
Dimas segera melihat sendiri dari arah pemakaman yang biasanya sunyi. Kini tampak gerakan samar. Awalnya seperti bayangan pohon yang tertiup angin. Namun setelah diperhatikan, bayangan itu bukan dari pohon, melainkan dari tanah yang bergerak. Tanah makam bergetar. Jangan bilang. Rani menutup mulutnya. Dimas tidak menjawab. Aye, tahu apa yang sedang terjadi. Guntur mundur selangkah. Ini malam. Malam yang tidak pernah diceritakan orang desa. Malam ketika tanah pemakaman tidak bisa menahan apapun lagi. Getaran itu semakin kuat. Batu nisan condong, akar pohon Kamboja retak dan permukaan tanah mulai berubah bentuk. Bukan terangkat oleh hewan atau manusia, melainkan terangkat dari dalam. Satu gundukan tanah tiba-tiba pecah, menyemburkan debu ke udara. Lalu gundukan kedua, ketiga, keempat, hingga seluruh lahan makam tampak bergerak. Seperti laut yang bergelombang. Rani berteriak, "Dimas, kita harus pergi." "Kemana?" balas Dimas. "Semua jalur lewat depan melewati makam." Dalam set, mereka berpikir lagi. Suara retakan terdengar dari halaman depan rumah mereka. Suara itu keras, kering, dan menggetarkan lantai tempat mereka berdiri. Guntur memaksa dirinya untuk menengok keluar jendela lagi. Apa yang ia lihat membuat tubuhnya kaku. "Dimas," suaranya tercekat. Rumah kosong itu, lampu-lampunya menyala semua. Lampu di seluruh ruangan rumah kosong di samping makam itu menyala bersamaan. Warna kuning redup yang menembus kaca berdebu, menciptakan bayangan panjang yang merayap keluar. Tiba-tiba terdengar suara keras dari arah makam. Bukan hanya satu kuburan, bukan dua. Semua kuburan terbuka serentak. Tanah terbelah seperti dicabik dari bawah. Batu nisan bergeser. Suara tanah runtuh bergabung menjadi satu kesan mengerikan. Seperti ratusan tangan mencakar-cakar bumi. "Keluar dari sana," tanya Rani dengan suara hampir tidak terdengar. Dimas menggeleng. "Aku takut," jawabannya. Bukan sesuatu yang pernah hidup, lalu mereka melihatnya. Dari salah satu makam paling tua, muncul sesuatu yang lebih menyerupai bayangan daripada tubuh fisik. Bentuknya seperti kabut hitam yang menggumpal, berputar, lalu memanjang. Dari gumpalan itu muncul tangan kecil, kemudian kepala anak kecil tanpa wajah yang jelas. Hanya gelap. "Seperti lubang itu, dia," bisik Rani. Namun yang membuat ketiganya nyaris kehilangan suara adalah kenyataan bahwa bukan hanya satu. Sosok yang muncul dari setiap makam muncul bentuk serupa. Ada yang tinggi, ada yang pendek, ada yang bongkok, ada yang berjalan tanpa kaki. Semuanya seperti bayangan manusia yang kehilangan wujud, bergerak dengan lengka-lengka tidak jelas. Guntur mundur 2 langkah. Ini bukan orang-orang yang meninggal. Ini sisa dari sesuatu yang pernah memanggil mereka, jawab Dimas. Rani menangis tanpa suara. "Dimas, semua ini terjadi setelah pintu itu kita buka." Dimas meremas rambutnya. "Pintu itu mungkin bukan untuk satu makhluk saja. Mungkin pintu itu menghubungkan makam dengan rumah kosong itu." Seketika, sosok anak kecil yang mereka lihat di jendela lantai 2 rumah kosong itu muncul di tengah lahan makam. Tubuhnya kecil, rambutnya kusut, pakaian lusuh dan mata gelap tanpa kelopak. Ia mengangkat tangan ke arah rumah kosong itu seolah memberi perintah. Lalu lampu rumah kosong itu berkedip dan pintu depannya terbuka perlahan. "Cit, kenapa pintunya terbuka?" tanya Guntur dengan suara gemetar. "Karena itulah tujuan semua makhluk itu," bisik Dimas. "Rumah itu pusatnya." Rani menggeleng kuat. Mereka menuju rumah kosong itu. Antakip. Dimas memperhatikan gerakan makhluk-makhluk itu. Mereka berjalan perlahan menuju rumah kosong, tapi setiap langkah mereka membuat tanah bergetar. Mereka tidak berhenti, tidak menoleh, tidak ragu. Rumah itu bukan tempat mereka. Rumah itu tempat pemanggilnya, ujar Dimas ketika makhluk-makhluk itu mendekati pintu rumah kosong. Sesuatu di dalam rumah itu mulai bersuara. Suara seperti pernapasan dalam, panjang dan serak. Suara itu begitu kuat hingga kaca rumah Dimas bergetar. "Hebat," Guntur berbisik Dimas. "Aku rasa ada sesuatu yang jauh lebih besar di dalam rumah itu." Makhluk-makhluk yang keluar dari kuburan berhenti tepat di depan pintu rumah kosong. Mereka tidak masuk. Mereka hanya berdiri mengelilingi pintu, menunduk pelan, seolah memberi hormat. Pintu rumah kosong itu terbuka lebih lebar. Lalu muncul tangan pucat berurat dari balik pintu, diikuti kepala besar yang tidak simetris, seperti tengkorak yang rusak. Mata makhluk itu bukan seperti mata manusia, hitam melebar, menutupi sebagian besar wajah. Sosok itu berdiri di ambang pintu, lebih tinggi daripada semua bayangan yang berdiri di depannya. Dimas memundurkan diri, napasnya makin cepat. Itu bukan makhluk biasa. Rani jatuh terduduk. "Apa yang harus kita lakukan?" "Dimas, apa yang harus kita lakukan?" Dimas menatap keduanya. "Apapun yang ada dalam rumah kosong itu,
Dia keluar karena pintu dunia mereka sudah terbuka. Dan malam ini, semua kuburan terbuka karena dia tidak lagi sendirian. Guntur menelan ludah. Lalu, yang dia cari siapa? Dimas memejamkan mata, lalu perlahan mengarah pada rumah mereka sendiri. Dia mencari orang yang membuka pintu itu. Dan malam itu, langkah meklok-maklok dari kuburan mulai bergerak menuju rumah Dimas. Malam itu angin bergerak perlahan, seakan menahan napas ketika Arga kembali berdiri di depan rumah kosong di dekat kuburan. Setelah kejadian di atap, pikirannya terus diganggu perasaan yang sulit ia jelaskan. Hal yang paling membuatnya gusar, pintu depan rumah itu, yang seharusnya terkunci, selalu ditemukan terbuka sedikit, seakan menunggu seseorang masuk. Arga menelan ludah. Ini terakhir kalinya aku mendekat, gumamnya. Meskipun ia tahu dirinya tidak sepenuhnya yakin, rumah itu tampak membisu, hanya diterangi sinar bulan yang pucat. Dari kejauhan, suara daun-daun kering yang jatuh dari pohon besar di samping kuburan menambah kesunyian yang merayap. Arga melangkah pelan, memeriksa sekitar. Tidak ada suara lain selain detak jantungnya sendiri. Saat ia semakin dekat, pintu rumah itu bergerak perlahan, seperti diseret angin lembut. Namun Arga merasakan dengan sangat jelas, tidak ada angin yang cukup kuat untuk mendorong pintu sebesar itu. "Kenapa kau terbuka terus?" bisiknya pelan. Tiba-tiba, dari dalam rumah terdengar suara langkah kecil. Bukan langkah cepat, tapi langkah ringan seperti seseorang sedang menyeret kaki tanpa tenaga. Arga spontan mundur setengah langkah. "Halo? Ada orang?" Tidak ada jawaban, hanya keheningan yang seperti menggema dari setiap sudut. Arga menguatkan hati, kemudian menyentuh pintu itu. Sentuhannya membuat pintu bergerak sedikit lebih lebar, menampilkan ruang tamu yang gelap. Aroma dingin dari dalam membuat kulitnya merinding. Ia hampir memutuskan untuk mundur ketika sebuah suara lirih terdengar. "Mas, jangan pergi." Agak membeku. Suara itu milik seorang anak kecil. Suara yang sama yang pernah memanggilnya dari pintu belakang rumah beberapa malam lalu. "Kenapa kamu ada di sini?" tanya Arga. Suaranya bergetar. Tak ada jawaban, hanya desiran napas pelan yang semakin dik. Dari balik kegelapan, muncul sosok kecil yang kini sudah tidak asing bagi Arga. Rambut anak itu kusut, wajahnya pucat, namun matanya memancarkan sesuatu yang penuh kesedihan. "Kamu, siapa sebenarnya?" Arga mencoba tetap tenang. Anak itu menunduk, lalu menjawab pelan, "Aku tinggal di sini." Sebelum semuanya sunyi, Arga menegang. "Sebelum apa?" Anak itu mengangkat wajahnya perlahan. Terdapat guratan luka di pipinya, seakan baru terjadi. Sebelum pintu itu tak pernah ditutup lagi. Arga memandang ke arah pintu yang masih terbuka di belakang anak itu. Kenapa pintunya harus terbuka terus? Siapa yang membiarkannya begitu? Anak itu menunjuk bagian dalam rumah yang gelap. "Bukan aku, bukan juga penghuni lain, tapi ada yang keluar." Dan belum kembali, Arga merinding. Kata-kata itu membuat pikirannya berpacu. "Ada yang keluar maksudmu? Yang dari kuburan?" Anak itu mengangguk pelan. Mereka bangun. Mereka mencari jalan pulang, dan pintu ini adalah jalan bagi mereka. Arga benar-benar ingin pergi, namun kakinya terpaku oleh kejutan dan rasa takut yang mengikat. "Lalu, kamu ingin apa dariku?" Anak itu menatap Arga lama. Sorot matanya berubah suram. "Mas harus tutup pintunya." Arga mengernyit. "Kalau memang bahaya, kenapa kamu tidak tutup sendiri?" Wajah anak itu berubah sedih. "Aku tidak bisa, aku bukan bagian dari dunia itu lagi." Ucapan itu terasa seperti hantaman kuat di dada Arga. Ia berdiri terpaku, memahami dengan terlambat bahwa anak ini bukan hanya penghuni misterius, dia adalah roh yang terjebak, terikat pada rumah itu. "Mas, tolong." Sebelum mereka kembali ke dalam, pinta anak itu lagi, suaranya semakin lemah, seperti sedang memudar. Arga mengatur napas, menegakkan tubuhnya. Ia melirik pintu itu, lalu perlahan mengangkat tangannya. Saat ia mulai mendorongnya, terdengar suara berat dari dalam. Rumah seperti sesuatu yang besar sedang diseret. Anak itu tersentak. Arga menutup pintu itu, namun suara dari dalam semakin keras. Ia harus menggunakan seluruh tenaganya untuk menopang pintu kayu yang berat itu. Dari sela-sela daun pintu, udara dingin mengalir keluar, membuatnya hampir kehilangan kekuatan. "Mas, jangan lepas!" teriak anak itu. "Apa yang keluar dari dalam?" Arga berteriak kembali. Sang anak menatapnya penuh ketakutan. "Yang dulu tinggal bersama kami, sebelum semuanya hancur." Suara keras makin dekat. Pintu berguncang. Arga menekan sekuat tenaga. Tiba-tiba, suara itu berhenti. Hanya keheningan menyelimuti. Arga tetap menahan pintu beberapa saat, sebelum akhirnya suara anak kecil itu terdengar pelan. "Terima kasih, Mas." Arga menoleh.
Namun anak itu sudah tidak ada langkah menjauh, tidak ada bayangan memudar. Hanya hilang begitu saja Arga Turengga. Ia menatap pintu yang kini tertutup rapat. Perlahan, ia melepaskan tangannya, memastikan pintu itu tidak kembali terbuka. Anehnya, kini pintu itu terasa seperti tertahan oleh sesuatu dari dalam. Seakan ada kekuatan yang memastikan tidak ada celah sedikit pun. Arga mundur perlahan, masih menatap rumah itu. Kalau memang harus tertutup, tetaplah begitu, ujarnya lirih. Namun saat ia berbalik hendak pergi, suara pintu itu terdengar lagi. Klik, pintu membuka sedikit. Kali ini dari dalam, Arga membeku, dan dari celah gelap itu terdengar suara berat jauh berbeda dari suara sang anak. Giliranmu.